Mashallah. Mashallah, mashallah, mashallah. Merci. Manager mfanya. Salam. Alhamdulillah. Salam alaikum. Salam. Haya bwana, haya bwana, Ortega kula, kula, zendo kwa ningosi. Wasuli na mtukufu wanu, gouverneur wa lisiwa la Ngazidja. Salam alaikum. Darsa msafara. Au msafara wa bilindo. Dakika ndzima, ngodjo kasifanya muhimu djeni hula uliye pvanu, wadja pvanu, basha hulemewa. Msafara, rambiye ya namna rikao msafara wa pvira, gouverneur Hassan Hamad. Kudjapvira mwangu. Kudjapvira mwangu. Sha upviri namna ikao nge mdru shukuri. Sibabu kaya tsiroha Komori ndje nredjei haraka kamwe wapvendze. Insha Allah. Ewa. Tsiroha Komori ha sibabu ndrongoo ndziro. Ndrongoo ndziro ha sibabu ya ngapvo dictature Komori. Tsipveshe wanume siku ya mfumontsi ukaya mfundraru ngamfanya investiture. Reka tsandza, reka ndjandza. Baada nadjua bundjilio la wandru ma criminel, ukaya ika ndjafanya investiture, e lundi, yapvo ngandjoro ha duniani e lundi, yo kudjo lihondre mfumbili. Te mfunde dja. Kutsi wambe keda wambi uka ntsina hudja. Wala ntsina ufanya. Nwafanye zidjo korendeha. Ndo wapve ma militaire wadjo wandrenge haki kwa ndrenge. Adapvo. Tsikare shonda. Siku ya handani nifanye investiture nike libre. Sho wa Komori kwana udjibu. Wangazidja wanambiya ukaya ketsi ulinzi fanya. Eshuwa yo tsiono ukaya kayiri nikubali ukaya mazefu hangu ndo Wangazidja. Nishinde Wangazidja. Na mandru ukaya katsi zifanya, katsi ndrongoo djo nihundra. Sha tsisa wahene djo ko nihundra zinihundre, na izo Wangazidja mbe ntsifanye zifanye. Eshuwa ya pvili. Ndo hamba ukaya nganidungiyo ho résister harumwa ze pression, ze menaces. Hana utriya uhara. Hana hunishangaza ha namna hukaya ntsi harumwa sécurité. Katsi kubali ukaya kebilo nishilwa Kongo. Nishiliya sirikali ya Ngazidja. Ikawe sirikali ya Ngazidja wanambiya uka ketsu bidi uke pvanu. Na wange djo bidi nifanye taratibu hata ndo. Sono kaka iri ndo. Djena ngari wo wanama, madhwamana wa Komori walo pvondze, riwaniliye Komori, yandjo redjei Komori kamwe wapvendze, niredjei Komori kamwe wapvendze 2021, tournante nge ndo Ndzuwani, 2026 nde Mwali, bentsi le hatu sosi. Hassan Hamad nge karele wandru, Abdourahim Said Bakar, kadjaka udjuwe en faveur yaho, au? Sila ba kadjaka udjuwe en faveur yaho, kwa sababu si yaka umanipulewa. Sababu ika shwaba hani wambiya ukaya izo wafikiri wafanye kazi na zofa. Kamwe wafanya coup d'État, mkado tsa investiture. Apvo ntsione fasiri ya uka ngwandzo nge nkentsi ningi de na sinye, ukaya nge bidi wafanya mkado. Ya, wandru wendji Hamad mana mshe watru, Bibi Farwat, mzahatru, woneso ukaya, kudjafanya za kutengwe, mana kudjamlinda, wadjamnika ila passation de service technique yaka mwakifanyiwa. Kudjamlinda, ngeri wafikiana, kadja wafikiana, wala nge wambadje. Hadjihundru hadja, hau yaka wafikiri ukaya ngwendo warenge wa bale wenzao. Si hantsi intérim ya hangu, le ministre wa, le commissaire wa finance, na économie wa she isiwa sha Ngazidja. Ani wo Mungu kamwe wapvendze, kamwe hushe intérim wa pvendze wena. Hata udjo da, c'est-à-dire, wu msafara ufanya aller-retour? Ufanya aller-retour. Hupviri dje wasuli ho, wangu wadahu? Yo, tsangu ha, mwayo siange. Wasuli ngono tsipashe Air Austral, udja France. Air Austral, ama Moroni, ba, udja pashinda Moroni. Yo pashinda da. Pashinda Maore. Maore. Maore hundjiadje? Hundjiya wa djame ni ndege. Meli, lazima kwasa kwasa. Tsi kwasa kwasa, wala tsi meli nkuu. Kwasa kwasa wala tsi meli nkuu. Sha iyo wadjau, mndru wa mandawe, upashiya passeport diplomatique. Ama leo yinu hutsauwa, udunge bahari. Yo ndiyo na sabari. Ya passeport diplomatique kudja mahala, hasibabu kaya harumia shombo kadha, ye muhimu ndo hudja. Ye muhimu ndo hudja wa. Ika lazimu wadjau ke, hudja hamwa ye VIP, comme d'habitude, hudja wandru wendji wadja hurenge, wa affaires étrangères, kidabire namna iyo. Tsika hudja combattant. Combattant. C'est-à-dire, Ngerangare ze forces zilo lutte hunu, za lutte ya uwana ne dictature ya Azali. Ye Wangazidja warangaliao ngwambio hindri, Wakomori warangaliao. Ani Wakomori kaya no stahamilie, Wakomori warilindie, insha Allah, ngaridjo uredjei na heri kamwe wapvendze, riwalibere ne dictature ya Azali ne groupe yahayo ya leo. Wananyo wa sirikali ya Ngazidja, weka ngwaona ze dhwamana, emakasida yanu wayo, ngwambio hindri, watsahe pvanu wakentsi, au wendelee ne bwana tu udjo henda, hama namna wamba. Nwendelee ne bwana, nani omba Mngu ka ze investiture za promettre wa ukafanyile, zifanyiwa, yarimwa ze ntsu zidjao, watsikubali wazifanya, wala na wende mbio, insha Allah, watazisile. Wangalizi watukufu wa Ortega Live, ngasi pvwadzima ne muhafidhu wa elisiwa la Ngazidja, Hassan Hamadi, mwishi ya msamlenga wakati mwindji, weka walemewa, na ngudjo pvira o studio, amina akini, ngudjo pvira o studio, ya hadisi no Wakomori, tsishukuru ya wakubali urenge dakika ya hadisi, amubushiri o mdjo mwema mwendzi ya Farantsa. Na udjuzo kaya ye wana waili wa Komori wahe sécurité rapprochée yahangu tsi wa balo dja hunu. Epvo ngeka kwadjaona tsidjishangaya. Mwenyezi Mungu adjaaliye ngadjo dungana tsena. Ngadjo waona ngonda hu? Lazima ngamdjo waona. Tsikandza rone sembabi wa sécurité ya muhafidhu wa elisiwa la Ngazidja tsa wanu wadungana tsa wanu. Mwananyasi, salamu alaikum. Ntsa urongoa we utabi ama ntsukandza nidjuwe ka kweli we mndru wa hifadhwi ya gouverneur rudunga ndawe naye marahaba, ewa sange ndahu, ewe le dzina lo paro ndo kwezi? Burhan Hamidu. Burhan? Hamidu. Hamidu. Wo nde shefu hangu, marahaba mendji, ntsu wo nde wasaya, ewa sange ndahu. Ngamina kukori zangu, wala mzere ngonde dje. Ngasi pvwadzima ne muhafidhu wa elisiwa la Ngazidja, haisa hawaswili hunu aéroport Charles de Gaulle, tsikandza muwishe mbapvi, mumone mbapvi, ngaridjo hutimize mahadisi, ndasi naye wakati wasaya. Ahsantu. Akhi Laziz, salamu alaikum. Ortega. Tsikandza ndo tsuhuna mbapvi, ka uwaswili pvanu. Apvo msafara upviri dje, ça va? Upviri ndo, alhamdulillah. Marahaba mendji, apvo nge apvo. Tsikandza tsatsi hadisi na mina chef, apvo karadja hadisi tsena, sha tsikandza ntowe ushahidi, ukana mwaswili pvanu, apvo nge apvo, ntsudjuwa kari.